بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Para ikhwah sekalian dan akhwat, bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudari yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan nama-namanya yang husna dan sifat-sifatnya yang ulia, sebagaimana Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita di dalam majlis ilmu syar'i ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam di surga Allah Subhanahu wa taala. Dan sebagaimana kita juga berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala yang Maha Karim dan yang Maha hidup lagi Maha berdiri sendiri, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala sebagaimana kita lelah dalam menuntut ilmu dan capek dalam menuntut ilmu, dalam mempelajari ilmu-ilmu agama Islam ini, maka semoga Allah Subhanahu wa taala memudahkan kita untuk masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana dalam sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Artinya, barang siapa yang menempuh suatu perjalanan untuk menuntut ilmu,
maka Allah akan memudahkan dia masuk ke dalam surga. Menuntut ilmu tidak mudah. Menuntut ilmu harus memperjuangkan beberapa hal, memperjuangkan kegiatan kita, memperjuangkan kesenangan kita, memperjuangkan hawa nafsu kita, ya, meninggalkan hawa nafsu kita sehingga kita bisa duduk di dalam majlis ilmu ini, dan akhirnya Allah Subhanahu wa taala pun membalas itu semua dengan dimudahkannya kita masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Karena para ulama menyebutkan di dalam hadis yang baru saya sebutkan tadi, barang siapa yang menempuh suatu perjalanan untuk menuntut ilmu, dan maka Allah Subhanahu wa taala akan memudahkan dia menuju jalan ke surga. Di sini ada sebuah faedah bahwasanya al-jaza min jinsil amal. Artinya pahala itu sesuai dengan amal perbuatannya masing-masing. Bagaimana kita susah untuk mendapatkan ilmu, susah dalam menuntut ilmu, maka insyaallah taala mudah-mudahan Allah memudahkan kita jalan ke surga kelak. Amin amin ya rabbal alamin. Para ikhwah sekalian, salawat dan salam semoga selalu terucapkan, semoga selalu terlimpahkan kepada Nabi kita afdalul bashar, manusia yang paling mulia, wa afdalul ibad, hamba Allah yang paling bertakwa, wa sayyidu waladi Adam, penghulu anak Bani Adam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, kepada keluarga beliau dan orang-orang yang mengikuti beliau sampai hari kiamat kelak. Para ikhwah dan akhwat rahimani wa rahimakumullah jami'an, melanjutkan pengajian kita tentang cinta Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kembali kita akan mempelajari seorang manusia yang sangat mulia dan seorang makhluk Allah, hamba Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, yang sangat dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka wajib bagi kita untuk memuliakannya. Allah saja Azza wa Jalla, Allah saja Rabbul Alamin memuliakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, maka kita sebagai umat, sebagai hamba Allah, maka kita lebih wajib untuk mengagungkan dan memuliakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Perlu diketahui para ikhwah sekalian bahwasanya saking dimuliakannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam oleh Allah Subhanahu wa taala, maka tidak ada di dalam ayat Al-Quran, ya, ini perlu dicatat, tidak ada ayat di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala memanggil Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan nama beliau. Tidak ada satu ayat pun di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala memanggil Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan terus terang menyebutkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan menyebutkan kata-kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi pasti Nabi Allah Subhanahu wa taala menyebutkan pangkat beliau, ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabi, ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabi, seterusnya. Dan perlu diketahui pula bahwasanya nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lafaz Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kata-kata Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam Al-Qur'an hanya terdapat 4 kali. Itu pun setelahnya pasti ada pangkat beliau. Seperti Muhammadun Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar rahama'u bainahum. Kemudian Allah Subhanahu wa taala juga berfirman, "Wa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin," dan seterusnya. Tidak ada kata-kata atau nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebutkan di dalam Al-Qur'an kecuali di belakangnya atau sebelumnya ada pangkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu yang berupa Rasul ataupun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Itulah yang kita akan bicarakan sekarang, bahwasanya kita ingin membicarakan seorang manusia yang sangat dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang manusia yang akal beliau disucikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian hati beliau juga disucikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian
Lisan beliau disucikan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan akhirnya seluruh kehidupan beliau juga disucikan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan firman-Nya, wa innaka la'ala khuluqin azim. Dan sesungguhnya engkau, wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, berada di atas akhlak budi pekerti yang sangat mulia. Coba lihat para ikhwah sekalian, kita akan membicarakan seorang manusia yang paling mulia. Kita ingin melihat contoh nyata dari para ulama salafus saleh, bagaimana mereka ketika membicarakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Disebutkan di dalam kitab yang dikarang oleh Imam Az-Zahabi rahimahullahu taala yang berjudul Siyar A'lamin Nubala. Ini kitab mungkin sekitar 20-an lebih jilidnya. Ya. Saya akan menyebutkan qala Mus'ab ibnu Abdillah. Mus'ab ibnu Abdillah berkata, kana Malikun, adalah Imam Malik, idza dzakara an-nabiyya sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yataghayyaru launuhu wa yanhani hatta yas'uba dzalika ala julasa'i. Artinya, adalah Imam Malik rahimahullah, antum tahu Imam Malik ya semuanya. Imam Malik rahimahullahu taala jika menyebutkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajah beliau berubah. Kemudian beliau sedikit menunduk, dan juga saking menunduknya akhirnya hal tersebut susah untuk dimengerti oleh orang-orang yang di samping beliau. Faqila lahu yauman an dzalik atau fi dzalik. Kemudian ditanya tentang hal seperti itu, kenapa engkau wahai Imam Malik mengerjakan seperti itu? Ketika menyebutkan Nabi Muhammad SAW, hadis Nabi Muhammad SAW, beliau wajahnya berubah, kemudian agak menunduk. Beliau mengatakan, "Lau ra'aitum ma ra'aitu lama angkartum alayya ma tarawun." Artinya, kalau seandainya kalian melihat apa yang telah aku lihat, maka sungguh kalian tidak akan mengingkari atas perbuatanku ini. Kemudian beliau menyebutkan nama guru beliau. Kenapa beliau akhirnya sampai seperti itu? Beliau mempunyai guru namanya Muhammad Ibnul Munkadir. Dan Muhammad Ibnul Munkadir ini adalah Sayyidul Qurra, artinya orang yang pandai Al-Quran. Beliau berkata tentang Muhammad Ibnul Munkadir, la nakadu nas'aluhu an hadithin abadan illa yabki hatta nurahimahu atau hatta narhamahu. Artinya, tidaklah Muhammad Ibnul Munkadir yang gurunya Imam Malik ini, tidaklah beliau itu ditanya tentang suatu hadis satu kecuali beliau menangis sampai kita mendoakan beliau semoga beliau mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Begitu para ulama salaf ketika membicarakan tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak dengan ketawa, tidak dengan cengengesan. Kemudian lihat juga perkataan Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala. Beliau ketika mendengar, beliau setiap kali menjelaskan tentang hadis bahwasanya di Madinah ada pohon yang bergetar, bergerak dan menangis akibat ingin bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan hadisnya sahih. Setiap kali Hasan Al-Basri menerangkan hadis ini, beliau mengatakan kepada kaum muslimin, ya ma'syaral muslimin, wahai kaum muslimin, al-khashabatu tahinnu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam syauqan ila liqa'ih. Wahai kaum muslimin, kayu saja sampai dia rindu, sampai dia bergetar, menangis, ya, rindu ingin bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kayu saja. Fa antum ahaqqu an tashtaqu ilaih. Kalian wahai kaum muslimin, ya, lebih wajib, lebih harus rindu untuk bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu sampai benda mati merespon akan mau bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian para ikhwah sekalian, jadi ana harapkan dalam pertemuan ini kita benar-benar mengkhusyukkan pikiran kita, seakan-akan di hadapan kita ada Nabi Muhammad